Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Енӗн наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкула каймалла е ҫук? Миҫе градус сивӗ пулсан ачасен шкула каймалла мар? Вӗрентӳ министерстви уҫӑмлатать. Вулавӑшра чемпионат. Сӗтелҫи вӑййисен тупӑшӑвне аслисем те, ачасем те хутшӑнчӗҫ. Тавах сире тӑван тухтӑрсем. Акцие ахаль ҫынсем те, ӗҫ коллективӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш драма театрӗ медицина ӗҫченӗсене тӳлевсӗр спектакль пырса курма сӗнет. Тинех чӑн-чӑн хӗлле ҫитрӗ. Ку эрнере шартлама сивӗсем пулаҫҫӗ. Термометр ҫинчи кӑтарту аялларах та аялларах анма пуҫласан тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтакансем те йышланаҫҫӗ. Термометр кӑтартӑвӗ 20 градусран аялларах, вӑйлӑ ҫил вӗрет тата ытти те. Ӳте шӑнтнипе сыватмӑш енне утакансен йышӗ те ӳсет. Тухтӑрсем сивӗре тӑвӑр тумтир тӑхӑнмалла маррине, урамра выҫӑ ҫӳремелле маррине калаҫҫӗ. Нӳрленнӗ алсиш-нуски тӑхӑнсан ӳте тӑм илтерес хӑрушлӑх тӑватӑ хут таранах ӳсет иккен. Урамра сивӗтме пуҫланӑранпа раштавӑн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре 23 ҫын тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче. Ал-ура туйми пулни, йӗппе чикнӗ пек тӑни, ӳт хӗрелсе кӑвакарма пуҫлани тӑм илтернине пӗлтерет. Паллах, ҫакӑн пек чухне йӗркене пӑхӑнни инкек пуласран хӑтарма пултарать. Чи малтан ҫывӑхра вырнаҫнӑ ӑшӑ пӳлӗме кӗмелле, пӳрте, кафене е лавккана. Унта ӑшӑнма тӑрӑшмалла, вӗри чей ӗҫмелле, апат ҫимелле. Ҫанталӑк сивӗтсе пырать, питӗ асӑрхануллӑ, тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Хӗл кунӗсем ҫитнӗренпе республикӑри клиника сыватмӑшӗнче ҫеҫ ал-урана тӑм илтернипе ҫичӗ ҫын сипленсе тухнӑ. Алексей Афиногентов хирург каланӑ тӑрӑх, пулӑшу ыйтакансенчен ытларахӑшӗ ӳт-пӗве тӑм илтернӗ чухне ӳсӗр пулнӑ. Пулӑ тытма каякансем час-час пулӑшу ыйтаҫҫӗ иккен. Сивӗсем ҫитсен ҫул ҫитмен ачасем тӗлӗшпе тимлӗрех пулмалла. Пирӗн вунӑ ҫул каялла ҫакӑн пек тӗслӗх пулнӑччӗ. Амӑшӗ пӗчӗк ачине ҫуна ҫине лартнӑ та ҫула тухнӑ. Ачан алсиш хывӑнса ӳкнӗ те пӳрнесене тӑм илнӗ, вӗсене татма тиврӗ. Паян-ыран Чӑваш Енре 25-30 градус таран сивӗ пулать. Районсенче вара унран та ытларах. Термометр кӑтартӑвӗ 35 градус таран анма пултарать. Кун пек шартлама ҫанталӑк юлашки тӑватӑ ҫулта пулман. Апла пулин те пит ҫӑмартине, сӑмсана типӗтекен сивӗсенчен республикӑра пурӑнакансем хӑрамаҫҫӗ. Урамра ирттернӗ ыйтӑма хутшӑнакансенчен нумайӑшӗ тинех шартлама сивӗ ҫитнӗшӗн савӑннине пытармасть. Хаваспах урама уҫӑлма тухнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Сивӗрен сыхланмалли вара кашнийӗн хӑйӗн мел. Эпӗ уже тӑхӑнатӑп, вӗри чай ӗҫетӗп. Спортпа питӗ туслӑ. Каток ҫине каждый хӗлле каток ҫине чупап. 25 кӗнӗ, 30 раз ҫӳреп, лыжипе чупатӑп пӗр 20 километр, 10 километр чупатӑп. Шартлама сивӗсем ку эрне вӗҫӗчченех тӑрӗҫ. Ҫапла майпа кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ иртнӗ 15 ҫулти чи сивви пулма пултарать. Ӑшӑ тӑхӑнсан, асӑрхануллӑ пулсан нимӗнле сивӗ те хӑратмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Синоптиксем ыран тата та сивӗрех пулассине асӑрхаттараҫҫӗ. 30-35 градус таранах. Ҫавна май шкулсенче еплерех вӗренесси те ҫивӗч тӑрать. Уроксем пулаҫҫӗ е ҫук? Тата ачасене мӗнле ҫанталӑкра шкула ямалла мар? Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ҫумӗ Алексей Лукшин уҫӑмлатрӗ. 25 градус тата ытларах сивӗ пулсан пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем вӗренмеҫҫӗ. 28 градус тата ытларах сивӗ чухне пиллӗкмӗшпе саккӑрмӗш классем вӗренмеҫҫӗ. 30 градус тата ытларах чухне тӑххӑрмӗшпе вунпӗрмӗш классем вӗренмеҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политики министерстви ҫакӑн пирки районсене ӑнлантаруллӑ ҫыру янӑ. Ҫапах та шкул мӗнле ӗҫлессине вырӑнта татса параҫҫӗ, уйрӑм приказпа палӑртаҫҫӗ. Енчен те ачасем шкула пырсан вӗсен валли уроксем яланхи йӗркепе пулаҫҫӗ. Хӗлле кӑмакасем хутнӑран, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна Чӑваш Енре 36 пушар тухнӑ. Ҫак инкеке пула 14 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӗнер каҫхине Муркаш районӗнчи Анатри Панкли ялӗнче те хӗрлӗ автан алхаснӑ. Ҫак пушарта виҫӗ ҫын ҫунса вилнӗ. Ҫуртӑн хуҫи, унӑн 40 ҫулти ывӑлӗ тата кӳрши. Паянхи кун пушар мӗнрен тухнине палӑртас ӗҫсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пирӗн пушарсен кӑмакасенчен тухнӑ шучӗ ӳссех пырать. Ҫанталӑк та пирӗн сивӗ тӑрать. Ҫакна пула кашни харпӑр хӑй хӑйсен кил-ҫуртне упрамалла, кӑмакасене пӑхса тухмалла, вӗсем пирӗн юсавлӑ пулмалла, ачасене кӑмакасене хутма шанмалла мар. Электричество хатӗрӗсем пирӗн юсавлӑ пулмалла, вӗсемпе те тимлӗ пулмалла. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче хыр сыснин виллине тупнине пӗлтернӗччӗ. Вӑл Африка мурӗпе чирлӗ пулнӑ. Кун хыҫҫӑн тата тепӗр тӗслӗх ҫирӗпленнӗ. Халӗ тӗп тӗллев чире сарӑлма памалла мар. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре Африка мурӗн икӗ тӗслӗхне ҫирӗплетнӗ. Вӗсене Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче палӑртнӑ. Малтанах вилнӗ хир сысни тупнӑ. Кӑштахран сунара ҫӳрекенсем хир сысни тытнӑ. Унӑн та ҫак амак пулнине ҫирӗплетнӗ. Республикӑра халь чарусем йышӑннӑ. Паян хир сыснисен шутне чакарассипе тимлеҫҫӗ. Палӑртнипе, пин гектар ҫинче хир сыснисен шучӗ 0,25 ҫӗрмӗш пулмалла. Республикӑра ҫак кӑтарту икӗ хут пысӑкрах. Хӗрлӗ Чутай районӗнче халь шута илнӗ хир сыснисене пӗтерме йышӑннӑ. Анчах та сунарҫӑсем ӗҫе пуҫӑнаймаҫҫӗ-ха. Сӑлтавӗ – ҫанталӑк. Ухутана тухакансене йӗрлеме йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавна май республикӑра сунар тапхӑрӗ кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен пулсан ку тӑрӑхра ӑна нарӑсӑн 28-мӗшӗчченех тӑсаҫҫӗ. Чирлӗ хир сыснисене тупнӑ тата тытнӑ тӑрӑхсенче сысна ӗрчетекен предприятисем ҫук. Ҫынсем килти хуҫалӑхсенче сысна тытаҫҫӗ. Анчах канашлура вӗсем тӗлӗшпе мерӑсем йышӑнасси пирки сӑмах пулмарӗ. Пӑшӑрханма сӑлтавӗ ҫук. Сысна ӗрчетекен комплекссем тавра вара вунӑ ҫухрӑм тӑрӑшшӗ буфер зонисем йӗркелемелле. Вӗсем Чӑваш Енпе кӳршӗллӗ регионсен чиккисенче те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Паян прокуратура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑм йӗркеленнӗренпе 299 ҫул ҫитрӗ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ – ҫӗршыв аталанӑвне, ҫын ӗҫ-хӗлне саккунсене мала хурса йӗркелесси. Ҫул ҫитменнисем, тивӗҫлӗ канурисем, сусӑрсем саккун тӗрӗслӗхне шыраса час-часах прокуратура ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫынсен пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ кашни тытӑмра ҫак службӑра вӑй хуракансем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ курӑмлӑ. Айӑплисене саккун саламачӗ хӗрхенмест. 4000 ытла ҫынна шалу вӑхӑтра тӳлемен пулнӑ. 70 миллион тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем те ҫак укҫана тавӑрас ӗҫе хӑйсен тӳпине хывнӑ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗнче йӗрке пӑсакансен тӗлӗшпе 11 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Предпринимательсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе вӗсене тӗрӗслесе тӑракан органсен рейчӗсен шутне чакарттарнӑ. Патшалӑх муниципалитет контракчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртменшӗн 43 миллион тенкӗ бюджета каялла тавӑрттарнӑ. Ҫак кашни ҫын хисеп хыҫӗнче уйрӑм ҫын шӑпи. Шупашкар хула прокуратури ҫулталӑк каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ, ҫапах та ӗҫӗсем курӑмлӑ. Хула прокуратури питӗ пысӑк тӗрӗслевсем ирттерчӗҫ нацпроектсем хулара мӗнле ӗҫлени пирки. Тӗслӗхрен, ача сачӗсем нацпроектпа мӗнле хӑпартнине эпир тӗрӗслерӗмӗр. Ҫак объектсене эпир пӗр вӗҫӗм пӑхса тӑратпӑр. Эльвира Столярова паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юрисчӗ ята тивӗҫрӗ. Уявра ӗҫре палӑрнӑ ытти ӗҫченсене те сумлӑ наградӑсемпе чысларӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Юрий Марков, Республика. Паян шкул ачисен Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен регионти тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Вӑл нарӑсӑн 25-мӗшӗччен пырӗ. 22 предметпа тӗрӗслев иртет. Районти олимпиадӑра ҫӗнтернӗ вӗренекенсем халӗ регион шайӗнчи ӑс-тӑнпа шухӑшлавне, тавҫӑрулӑхне, пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, олимпиадӑна 2000 ытла ача хутшӑнӗ. Эстафетӑна пуҫлаканӗ – француз чӗлхи. Ҫак предмета кӑмӑллакансем ытларах Шупашкарти гимнази-лицейра аслӑ классенче вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем. Вӗсем ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвне паян хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен регионти тапхӑрӗпе пӗртанах Шкул ачисем тӗрлӗ наци чӗлхи литературипе, тӑван ен культурипе иртекен олимпиадӑра ӑс ҫивӗчлӗхне палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан хальхинче олимпиада хушма йӗркисене тӗпе хурса иртет. Пӗлӗве тӗрӗслекенсен те, вӗсен вӗрентекенӗсен те хӳтӗлев хатӗрӗсемпе пулмалла. Республикӑра палӑрнӑ пултаруллӑ ҫамрӑксен хӑйсен пӗлӗвне Раҫҫей шайӗнче тӗрӗслӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнче мала тухнисем аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗнӗ чухне хушма ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула ҫӗршыв шайӗнче тапхӑр иртеймерӗ. Ҫавна пула Ҫутӗҫ министерстви унта хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ кашни 11-мӗш класс пӗтерекене Раҫҫей шайӗнчи шкул ачисен олимпиадин призерӗ ят пама йышӑннӑ. Ҫак шута Чӑваш Енри 16 вӗренекен кӗнӗ. Сӗтелҫи вӑййисен чемпионатӗнче ӑс-хакӑлпа шухӑшлав ӑстисене палӑртрӗҫ. Ӑмӑрту Шупашкарти Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра иртрӗ. Ачасемпе пӗртан аслисем те хутшӑнчӗҫ унта. Ытти чухне кунта шӑплӑх хуҫаланать пулсан, халӗ вара пач урӑхла. Хаваслӑ кулӑпа сасӑ, ӑмӑрту туйӑмӗ кашнинех хастар пулма хистет. Сӗтел ҫинчи вӑйӑсем пӑхма кӑна ансат. Мала тухас тесен вара самай тӑрӑшмалла. Кашни тапхӑртах хирӗҫ ларакана ҫӗнтерсе пысӑк паллӑ пухмалла. Сӗтел ҫинчи вӑйӑсен фестивальне Шупашкарти вулавӑшсен пӗрлештернӗ тытӑмӗпе пӗрле Куча-Мала медиа-центрӗн хастарӗсем йӗркелерӗҫ. Вӗсемех тӳре пулса чи маттуррине палӑртрӗҫ. Ҫивӗч тупӑшура шухӑшлав хӑвӑртлӑхӗпе тимлӗхе палӑртса Алина Столбова пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Вулавӑша ятарласа выляма мар, кӗнеке илме килнӗ хӗрачашӑн ку пысӑк кӗтменлӗхпе савӑнӑҫ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Мария Шоклева, Даниил Сергеев. Ватлӑх тӗрлӗ енлӗ те интереслӗ вӑхӑт, теҫҫӗ Шупашкарти социаллӑ центра ҫӳрекенсем. Темиҫе ҫул ӗнтӗ кунта «Хастар ватлӑх» проект пурнӑҫланать. Халӗ пандеми вӑхӑтӗнче килте ларма тивнӗрен кунти тӗлпулусене аслӑ ҫултисем уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Хальччен пултарулӑх валли вӑхӑт тупӑнман-и, ал ӗҫӗпе кирек миҫере те тӑрмашма пулать. Ҫакна комплекслӑ центра ҫӳрекенсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӳрнесемпе вӗтӗ япаласем тытни аслӑ ҫултисемшӗн питӗ усӑллӑ. Хӑйсен ӗҫӗ килӗшӳллӗ пулса тухни вара кӑмӑла та ҫӗклет. Тӗрлӗрен хамӑра ҫакмалли украшенисем, вот ку украшени тоже кунта тунӑ, куна тоже паян турӑмӑр. Тӗрлӗрен тӗрӗсем тӗрлетпӗр питӗ нумай. Кунта тата еще тӗрлӗрен япаласем тӑватпӑр. Кӗлеткене ҫемҫетме вара сывлӑх ушкӑнӗ пулӑшӗ. Паллах, хулара спорт объекчӗсем сахал мар, анчах шӑпах кунта хусканусене ятарласа ватӑсем валли юрӑхлисене суйласа илнӗ. Ӳпке чирӗсемпе чирлекенсен йышӗ ӳснине шута илсе халӗ сывлав гимнастикине мала кӑлараҫҫӗ. Ираида Улянды кунта ҫӳрекен ӑсталӑх класӗсене каласа та пӗтереймест. Спорт ушкӑнӗ, ал ӗҫӗ, мода театрӗ. Тата эпир ҫак физкультурӑна ҫӳренисӗр пуҫне эпир тата музейсене ҫӳретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Пирӗн тата ушкӑн пур «Серебряные волонтеры». Нумай пулмасть Кӳкеҫ интернатне кайса килтӗмӗр. Унта юмахсем, мӗнле те пулин ачасемпе вӑйӑсем вылятпӑр. Пире савӑнсах кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, кунта ҫӳрекенсем Шупашкарта иртекен мӗнпур мероприятие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫуллахи вӑхӑтра парксемпе скверсенче сывлӑх сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Компьютер, смартфон е ытти техникӑна парӑнтарма та ансат халӗ. Ку енӗпе те ӑсталӑх класӗсем иртеҫҫӗ. Ку вара татах ҫӗнӗ майсем уҫать. Калӑпӑр, килтен тухмасӑрах алӑ гимнастики тума пулать. Онлайн-занятисем килтен пач тухайманнисемшӗн уйрӑмах паха. Халӗ пандеми вӑхӑтӗнче вӗсен йышӗ ӳснӗ. Плансем центр ӗҫченӗсен те, кунта ҫӳрекенсен те йышлӑ. Калӑпӑр, халӗ аслӑ ҫултисем ют чӗлхе вӗренес шутлине пӗлтернӗ. Вӗренес, пӗр-пӗринпе хутшӑнас кӑмӑл пурри шӑпах ватлӑх хастар пулнине ҫирӗплетет те. Эппин, пурнӑҫ вӑрӑмрах пулас шанӑҫ пысӑк. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Тавах сире, хаклӑ тухтӑрсем, акци республикӑра малалла пырать. Шур халатлисене тав тӑвас текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ӗҫченӗсем те аякра юлас темен. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсем валли ятарлӑ парне хатӗрленӗ. Ачасен ӳкерчӗкӗсем, теттесем, пылак парнесемпе флешмобсем тата тӗрлӗрен арт-объектсем. Республикӑра пурӑнакансенчен кашниех ҫапла тухтӑрсене тав сӑмахӗ калама пултарать. Пандеми тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене хисеплемеллине аса илтерчӗ. Ахальтен мар кӑшӑллӑ вируспа чирлесе сипленекенсем вӗсене асамҫӑсемпе танлаштараҫҫӗ. Нашим сотрудникам очень приятно. Пирӗншӗн ку питӗ кӑмӑллӑ парне. Паллах, ҫакӑ хавхалантарать тата та ытларах та лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Ӗҫӗ пирӗн ҫӑмӑл мар, анчах та сыватмӑшран сипленсе тухакансене киле ӑсатнӑ вӑхӑтра кӑмӑл ҫӗкленет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем тухтӑрсене кӑрлачӑн 15-мӗшӗнче Федор Павлов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Ялта» спектакле пырса курма чӗнеҫҫӗ. Раштав вертепӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Енре пуҫласа иртрӗ пулин те унта 13 чиркӳпе 18 ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Конкурсра палӑрнисене Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий саламларӗ. Православи тӗнне тытса пыракансемшӗн Иисус Христос ҫуралнӑ кун чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Вырӑс православи чиркӗвӗнче Раштав вертепӗ Христос ӑҫта тата мӗнле лару-тӑрура ҫуралнине сӑнласа парать. Тепӗр майлӑ каласан, вертеп вӑл ҫӗр чавса тунӑ выльӑх тытмалли карта. Сӑпка вырӑнне утӑ, Турӑ амӑшӗ, кӗтӳҫсем, хыпар илсе килекенсемпе Турӑ хушнине тӑвакан пирӗштисем, сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр тата ытти те. Вертепсене аслӑ ҫултисемпе пӗрлех ачасем илемлетме кӑмӑллаҫҫӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗ конкурса икӗ номинаципе йӗркеленӗ. Тӳресем чиркӳ ҫумӗнчи тата сӗтел ҫинчи вертепсене хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Кашни ӗҫех хӑйне евӗр пӗлтерӗшлӗ пулса тухнӑ. Ялти воскресный шкулсем питӗ хӑйсене хӑйсем питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ, питӗ хитре вертепсем турӗҫ. Ҫавӑ питӗ савӑнтарать. И Турӑ пулӑштӑр пире малашне те ҫавӑн пек конкурссене ирттерме. Чиркӳ ҫумӗнчи вертеп номинацире Шупашкарти Введени чиркӗвӗ тата Муркаш районӗнчи Оринино салинче вырнаҫнӑ вырсарни шкулӗ мала тухрӗҫ. Муркашсем 7 ҫул тытса пыраҫҫӗ ҫак йӑлана. Кӑҫалхи юртан купаланӑ вертеп вара ҫын кӗрсе тӑма та юрӑхлӑ. Историне ҫынсене илсе ҫитерес тесе хамӑр патра та вертепсем тума пуҫларӑмӑр. Кашни ҫул ӳсӗмсем пысӑкланса пыраҫҫӗ. Вот савӑнӑҫ тенине ҫынсене ҫынсемпе пайлатпӑр ҫавӑн пек. Ҫӗнтерӳҫӗсем пуласса шанмасӑрах ҫавӑн пек ӗҫе тӑратрӑмӑр. Тӗлӗнсе кайрӑмӑр. Эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнни, дипломантсем пулни пире малалла ӗҫлеме вӑй-хал, Турӑран тата вӑйлӑрах вӑй парасса шанса тӑратпӑр. Нина Волкова Шупашкара Вӑрнартан Ковчег вырсарни шкулӗнче ҫӳрекен Даша мӑнукӗпе ҫитнӗ. Сӗтел ҫинчи вертеп номинацире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннишӗн иксӗмӗр те тем пекех хӗпӗртерӗмӗр тет вӑл. Ачасемпе пӗрле ӗҫлени питӗ пулӑшать ачасене. Вӑл вӗрентет питӗ Турӑ ҫулӗпе пыма ачасене. Эпӗ каласшӑн пысӑк ашшӗ-амӑшӗсене каласшӑн тоже ачасемпе пӗрле ытларах ӗҫлеме, пӗрле туни ачасене нумайрах ӑнланма пулӑшать Турӑ ҫинчен, мӗнле пурӑнмалли ҫинчен. Раштав вертепӗ конкурса хутшӑнакансене пурне те дипломсемпе парнесем парса хакларӗҫ. Малашне ку конкурса тата та анлӑрах ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.